Ырӑ кун сире, хисеплӗ чӑвашсем! Ӗнтӗ эпӗ Крымра мар, тинӗс хӗрринче мар, эпӗ вахтӑра. Ҫак ҫурӑм хыҫӗнчи гранит чулсем те Крым хысакӗсем мар. Эпӗ Ленинград облаҫӗнче вахтӑра. Паянхи ҫак пӗчӗк кӑларӑма эпӗ ҫакӑнта ҫырма пуҫларӑм. 2016 ҫулта тухрӗ кӗнеке Николай Максимовӑн кӗнеке тӗлӗнмелле кӗнеке, историллӗ, чӑваш халӑхӗ пирки. Ун пуҫламӑшне вара вӑл чӑваш Пӑлхар патшалӑхӗ пирки ҫав арканнӑ ҫулсене ӗнтӗ ҫырать. Сӑнарлӑ кӗнеке, тавракурӑмлӑ, пӗтӗм халӑх ҫапла вӑрҫӑ хӑрушлӑхне лекнӗ вӑхӑтра ҫав вӑрҫӑран пирӗн чӑваш халӑхӗ тухать. Мӗнле тухать? Арканса, сапаланса. Эпӗ сире кӗнекепе паллаштарасшӑн. Ак ӗнтӗ вӑл ҫакӑ сӑваплӑ кӗнеке, шурӑ акӑш ҫулӗ. Кӗнеке хуплашкисем питӗ илемлӗ. Картина, ҫарӑҫ сӑнӗ ӗнтӗ. Кӗнекене тытсан тӳрех туянас килет, интереслентерет, вулас килет ҫак кӗнекене. Кунта ӗнтӗ 431 страница. Кӗнеке хыҫӗнче вара кунта ҫырнӑ кӗнекене Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ, чӑваш литературипе культурине аталантарас тӗлӗшпе пархатарлӑ ӗҫ нумай тӑвакан Аксаков Анатолий Геннадьевич пулӑшнипе кӑларнӑ. Ӗнтӗ тӑванӑмӑрсем кӗнеке ҫырасси пӗр ӗҫ, сӑваплӑ ӗҫ, анчах кӗнекене кӑларма тата йывӑртарах. Истори пирки шутласан вӑл тӗлӗнмелле кӑткӑс ӗҫ. Тӗлӗнмелле нумай пӗлес пулать, нумай вулас пулать. Мӗн чухлӗ фантази кирлӗ, пӗр сыпӑксене тепӗр сыпӑкпа. Пурнӑҫа ӑнланмалла. Вӑл вӑхӑтри самана вӑхӑчӗсене ӑнланмалла, тӗллевсене ӑнланмалла. Хам ӗмӗрте ӗнтӗ ҫак француз писателӗсем ҫырса хӑварнӑ кӗнекесене Дюма, Гюго тата ыттисем те вулаттӑмччӗ те тӗлӗнеттӗмччӗ. Вӗсем иртнӗ ӗмӗрсене сӑнарласа ҫырнӑ. Турра шӗкӗр, пирӗнти чӑвашсен ҫуралчӗҫ ҫавӑн пек писательсем. Иртнӗ ӗмӗрсене сӑнарларӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах «Ӗмӗр сакки сарлака» роман мӗнле аван кӗнекеччӗ. Сӗве Атӑла юхса кӗрет. Тата тепӗр ӗнтӗ халь кӗнеке «Шурӑ акӑш ҫулӗ». Тӗлӗнмелле кӗнеке. Эп шутлатӑп, хӑҫан та пулин ҫын пек ҫуралӗҫ ҫынсем. Ҫак кӗнеке тӑрӑх тен пӗр-пӗр кинофильм та ӳкерӗҫ. Илемлӗ кинофильм. Истори тесен ӗнтӗ истори пирки Ҫак истори 1395 ҫулта пуҫланать. Ҫак ҫулта таҫтан аякран Самарканд тӗп хулинчен уйрӑлса Тамерлан вӑрҫӑва килет Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывне. Тӗппипе аркатса, тӗппипе ҫунтарса ярать. Унӑн тӗллев пулнӑ: Ҫак Пӑлхар ҫӗршывне тӗппипе пӗтерес тенӗ, патшине пӗтерес тенӗ, ҫемйине, ывӑлӗсене пӗтерес тенӗ. Турра шӗкӗр, ывӑлӗсем ҫак вӑрҫӑ хирӗнчен ӗнтӗ вӗсем ҫарӑҫсем пулнӑ, тухма пултараҫҫӗ. Патшан хӗрӗ Алсу вара сарӑмсӑр вилет. Каярахпа эпир куратпӑр чӑваш хальхи пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынсем ӗнтӗ тӗрӗссипе ӗнтӗ хальхи ҫынсем пирки мар, вӗсен аслашшӗсем, аслашшӗн аслашшӗсем ҫак вӑрҫӑ хирӗнчен ҫемйи-ҫемйипе куҫса вӑрман еннелле, ҫурҫӗр анӑҫ еннелле куҫса ҫитеҫҫӗ. Хальхи вара пирӗн Чӑваш патшалӑхӗ, паянхи республика ҫак тӗпренчӗксем. Ун пирки ӗнтӗ университетра вӗреннӗ чухне ун пирки калатчӗҫ. Истори вӑл питӗ кӑткӑс япала. Истори, истори, истори тенипе эпир ҫавна ҫывӑх ӑнланма пултараймастпӑр. Анчах та Николай Максимов ҫырса кӑларнӑ роман-легенда ҫакна сӑнарлать. Мӗнле халӑх малалла аталанма пуҫлать, мӗн ҫинчен ӗмӗтленеҫҫӗ, мӗн ҫинчен шутлаҫҫӗ, мӗн ҫинчен кулянаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах ӗнтӗ шыраҫҫӗ хӑйсен малалла аталанас пирки ҫулне. Хусан, анчах та мусульман тӗнне йышӑнасшӑн пулман. Ӗнтӗ мӗнле пӗр мусульмансем пулма пултаратпӑр? Эпир чӑвашсем. Пирӗн хамӑрӑн турӑсем, пирӗн хамӑрӑн тӗн. Каярахпа Мускав ҫывӑхне вӗсем палӑртма пуҫлаҫҫӗ вӑл вӑхӑтри ҫынсем ӗнтӗ. Анчах ҫав шырав ӑнсӑртран килмест. Мускав вӑйланса, вӑйланса килет. Чӑваш-Пӑлхар патшалӑхӗ пирки ӗнтӗ эпир хамӑра хамӑр йышӑнатпӑр. Калас килет, ҫав патшалӑхран тухнӑ ҫынсем тесе. Апла вӑл Атӑлҫи Пӑлхар, вӑл пирӗн патшалӑх пулнӑ. Эпир хамӑр ӑс-тӑнпа пурӑнма пултарнӑ. Паянхи кун та хамӑра чӑваш пулнӑ тенӗрен ҫак пурнӑҫа чӑвашла йӗркелес килет, чӑвашла аталанас килет. Ачасене, пулас ӑрусене чӑвашла йӗркелес килет. Вот ҫакӑн пек ҫак кӗнекере сӑвӑ вулатӑп. Ӑна пӑлхарсен поэчӗ Кул Хали ҫырса хӑварнӑ. Ҫакӑн пек ӗнтӗ йӗркисем. Эпир ҫукки вӑл ним те мар. Эпир пурри те ним те мар. Енчен пиртен юлмасть-тӗк ӳлӗм, килес ӑрушӑн пархатар. Эпӗ тӗрлӗрен шутласа пӑхрӑм. Анчах та ытлашши урӑх ним те калама пӗлместӗп. Ҫакӑнта пӗтӗм тӑватӑ йӗрке пӗтӗм пурнӑҫа ҫутатса паракан сӑмахсем. Калӑпӑр, хальхи вӑхӑта сӑнӑпӑр. Ӗнтӗ пирӗн руководительсем пур. Анчах халӑхшӑн мӗнех вара питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ. Заводсем, фабрикӑсем ҫухалчӗҫ, пӗтрӗҫ. Е пур япалан та хуҫисем тупӑнчӗҫ. Эпир каллах нимсӗрех, пирӗн каллах ним те ҫук. Акӑ эп те вахтӑра ҫӳретӗп. Пин-пин ҫын вахтӑсем тӑрӑх, чӑваш ачисем ҫӗршыв тӑрӑх. Ӗҫлесе илеҫҫӗ аякра, килеҫҫӗ чӑваша. Ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ. Апла пирӗн каллах ҫав хӑрушлӑх. Эпир ҫукки вӑл ним те мар. Эпир пурри те ним те мар. Енчен пиртен юлмасть-тӗк ӳлӗм, килес ӑрушӑн пархатар. Ҫакӑнта тата автор Николай Максимов ҫырса хӑварнӑ юлашки сӑмахӗсене ҫакӑнта ӗнтӗ. Эппин, хисеплӗ тусӑмсем, ҫак легенда халапа ытла та ҫывӑха хурса ан йышӑнӑр. Пурӑнӑр хӑвӑр пӗлнӗ пек. Кам ӑна вуласа тухма пултарчӗ, ҫавна вара тайма пуҫ. Манӑн та ҫапла ӗнтӗ шутлас килет. Пуласлӑх вӑл капашсӑр пысӑк япала. Ӗнтӗ пирӗн ӗмӗр чӑвашла пултӑр, ҫапла пултӑр. Пархатарлӑ ӗҫсем туса хӑварар тӑван халӑх валли.